Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 6, kaji 22 kaw na 29 hta na rai nga ai. Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe kaja wa teng teng tsun made ga, lamik kumla mu myit dai majaw, nanhte ngai hpe tam ai n rai myit dai. Muk lu sha nna hkru kat ai majaw sha, tam ai rai nga myit dai. Hpyen ya chye ai lusha a matu hkum shaja myit. Masha Kasha nanhte hpe jaw lu ai htani htana asak a matu agrin nga ai lusha lu la na she shaja mu. Kaning rai nme law, dai wa gaw Kawa Karai Kasang a dazik kap ai wa rai nga ai," ngu nna htan mu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, sumsing lamu na yu wa ai asak muk a lam hpe na la lu ga ai. Dai ni na Chyum mungga daw langai hta, San Stephen a prat hkrun lam hpe na la lu ga ai. Shi gaw chyoi pra ai wenyi hte hpring tsup nna, Madu Yesu a lam hpe sakse hkam ai, Madu Yesu a lam hpe hkaw tsun ai wa re nga ka da nga ai. Hkristan ni a prat hta, chyoi pra ai wenyi a hpung dagu hte Madu Yesu a lam hkaw tsun ai gaw matut manoi rai nga ai. Madu Karai Kasang mung tara n hkaw hkawm shi yang, chyoi pra ai wenyi a atsam hpe shawng hkam la ai. Shi kashin kamun hkam la ai shaloi, chyoi pra ai wenyi gaw Madu Yesu a ntsa e yu hkrat wa ai rai nga ai. Shing rai, shi chyoi pra ai wenyi hpe hkap hkam la ngut ai hpang e, shi a tara hkaw hkawm ai magam hpe Madu Yesu galaw hpang wa ai re. Bai, kasa laika hta e, sape ni a ntsa chyoi pra ai wenyi yu wa ai hpang she, Madu Yesu a lam hpe hkaw tsun sakse hkam hpang wa ai re. Ya dai ni anhte mung, Madu Yesu a lam sakse hkam hkaw tsun na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Catholic kanu nawku hpung a shani shagu tsun ai kyu hpyi ga hta, chyoi pra ai wenyi hpe saw shaga ai kyu hpyi ga hpe shawng nnan tsun hpyi na matu n-gun jaw da ai hpe yu yu yang, chyoi pra ai wenyi Karai Kasang a ahkyak ai lam hpe madun da nga ai. Dai majaw, anhte yawng Madu Yesu a lam sakse hkam lu na matu, chyoi pra ai wenyi hpe shani shagu hkam la nga ga law.